Ske mono jodi so fatar ha dorkar nagi thana nangka tongkha aro samung khalaikia engkai nogo to phaina nangnai bilei engkai kintu nogo phaina nangphano obo je bo niji sak bo saimia जों खोनाबो বাইরা সাবমানি ইয়াগুলো 3-4 দিন বা 5 দিন পরে সে সাইমানো বা 14 দিন পরে সে সাইমানো नि जों खोनाबो जों ठीक ठीक साइमिया engkai tumung engui tongkha engkai boto nijai positive manjakai doctor thangkai doctor abo positive ni proman dibano abo ang saksa angno virus ganankni abo to boto ব্যক্তি সাইমাংলাক বলে abo doctor si sanai এবং chini মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যেটা সামানি abo to bo kaisa abo আবেদন খাইও tumung abo hai sondeho tongkha hangkai doctor bai paramorsho na hana bagui actually abo asole dorkar no kuno osuk bisuk kisa sago manjangman logi logi na abo doctor bai malai salainan bagui ba bini tamo porikha khainan bagui positive negative porikha khaina bagui o to sorkar ব্যবস্থা খাই tongha bo saklai tong mukhyamantri wanti khaino saklai tong faithago bo bahai tabuk ji tongko sungtong no bus khakwarti ning kogrok kasanani muchung faithago khakwar bole mono chini naidi chini dofa tabuk lockdown jeta khaimani government chini Tripura hasten government lockdown khaikya abo to jottoni bagino ka hamno tumung no khaiya hangkai obo ruk जों खोनाबो Italy rogo prothom sak nangya ngi kicha abono mane respondia ngi tongma bai aro hubuhu hotat kori abo suase rugba bari thanga ni khanai tong जों nuk tong social media rogo jahate abo amtui tangthun chin Tripura o ngya sani no kasui bono protihoto khainani ba bono जों mukabila khainani abo jotono sojak tongnani ingthun abono engkai te thaisa last kok sanan musungo je chini Tripura hasteni jara dofarok जों tumuno mon niyam no mani tongya hangkai jeta scientist rok jara जों tumuno tabuk je chini Tripura hasteni government ba kwbangma chini jara scientist hinjaknai ba doctor rok jeta saklaimani o saklaimani niyam mote जों tumung tongya hangkai chini tebo khoti ingnai tangi hindi जों to ekdige chini economic policy hamya chin Tripura sarok ni ba chini dofarok ni khaito जों tumung no oro so tumung thui thanga hangkai akha bikhao ruk manjagui chini kle tam tongba chini kuno foundation kri जों mane abo tam hi sanai जों buni jatin lai tebo जों belai khai ko bibranti mannai haisi abonota bibranti mannai aboni bagen jotono ang koina musungo ekjon social worker hisabe ang sana musungo jara kami amsaya tongnai samung nangkhaisi bazaro thangai je manino painan thangkai phatcha paiyi nogo ma phainai jeta samani sorkarok jeta saklaimani abo moteno niyom mani chongnani ingthun amsukai tongkha hangkai mutamuti जों abono kasuimanan abo jotono salai antui hinino abo in bagino ani request last to abono jotono niyom mani tongnani ingthun hambai